បុគ្គលដែលគិតវិជ្ជមានត្រូវបានគេចាត់ទុកថាជាមនុស្សដែលមើលពិភពលោកនៅក្នុងផ្លូវល្អបុគ្គលដែលអាចទទួលជោគជ័យបានជាទូទៅគេច្រើនតែជាមនុស្សគិតវិជ្ជមានព្រោះកំណត់បែបនេះក៏នឹងធ្វើឲ្យគេមិនចោះចាញ់មិនរៀតថយហើយអាចតស៊ូបានគ្រប់រូបភាពគ្រប់ស្ថានភាពទោះបីជាស្ថានភាពអាក្រក់តែអ្នកក៏អាចរងមើលឱកាសនៅក្នុងស្ថានភាពដែលកំពុងតែមានវិបត្តិ បានយ៉ាងមិនគួរឲ្យជឿនៅក្នុងវណ្ណកម្មសាមកុកយើងបានឃើញហើយថាតួអង្គសំខាន់ជាច្រើនបានប្រព្រឹត្តនៅបញ្ហាមិនចេះចប់មិនចេះហើយទេនៅក្នុងជីវិតតែពួកគេនៅតែគិតវិជ្ជមានឆាវឆាខុងមិញលីបៃលីពូយិនសៅយិនស៊ូសុនឈិនបុគ្គលទាំងអស់នោះគឺពួកគាត់មើលឃើញពិភពលោកនៅក្នុងផ្លូវវិជ្ជមាន មើលឃើញរបៀបដែលគាត់អាចគ្រប់គ្រងអំណាចមើលឃើញរបៀបដែលគាត់មានផ្លូវឆ្ពោះទៅកាន់អាណាចក្រដ៏អស្ចារ្យនៅក្នុងរជ្ជកាលនោះប្រសិនបើខុងមិញជាមនុស្សគិតអវិជ្ជមានគេប្រហែលជាមិនអាចជំរុញលីបៃឲ្យច្បាំងយកទឹកយកដីរហូតអាចសោយរាជ្យជាព្រះមហាក្សត្របានទេគេនឹងចាំបានថានៅក្នុងគ្រាមួយខុងមិញបានផ្ដោតយោបល់មិនឲ្យលីបៃ តែចេញច្បាំងជាមួយនឹងនគរអ៊ូឡាយលីបៃចង់ចេញច្បាំងថ្បិតជាគំនុំផ្ទាល់ខ្លួនដែលគាត់ចង់សងសឹកឲ្យប្អូនប្រុសរបស់គាត់ដែលគុនអ៊ីត្រូវបានសម្លាប់ដោយលីមឹងតែជាមេតបនៅនគរតង់អ៊ូហើយប្អូនប្រុសរបស់គាត់ចាងហ្វីក៏ត្រូវបានគេកាត់កហើយយកទៅថ្វាយសុនឈៀននៅនគរអ៊ូដូចគ្នាលីបៃក៏បានសម្រេចចិត្តជាអត្តនោម័តដោយដឹកនាំទ័ពរាប់សែននាក់ទៅច្បាំងជាមួយនឹងតង់អ៊ូ តែជាអក្សរលីបៃបានចាញ់ល្បិចហើយនៅសល់តបតិចណាស់តបដែលគេបានផ្ចុងផ្ដើមទាំង 75,000 នាក់គឺត្រូវរលាយគឺស្ទើរតែអស់កងតបពីពាក់កណ្ដាលអាជ្ញាចាក់ទៅហើយយ៉ាងណាក៏ដោយចុះខុងមិញក៏នៅតែមានរៀតថយគេក៏នៅតែជាមនុស្សដែលគិតវិជ្ជមានដោយមកផ្ដោតតែលើអ្វីដែលបានខាត់បងនោះឡើយស្ថានភាពនេះវាពិតជាអាក្រក់ខ្លាំងណាស់ហើយពិបាកនឹងត្រឡប់ទៅរកចំណុចដែលបានរៀបចំផែនការណាស់ គេបានព្យាយាមអបិសមត្ថភាពដើម្បីទប់ស្ថានការមិនឲ្យយ៉ាប់យ៉ឺនជាងនេះទេខុងមិញអាចប្រើការទូតចរចាមិត្តភាពនិងប្រពេលដែលតបរបស់នគរអ៊ូស្របពេលដែលតបនគរស៊ូកំពុងតែចុះខ្សោយហើយក៏អាចស្រង់ដើមស្ដារស្វែងរកធនធានមកប៉ះប៉ូវផ្នែកដែលខ្វះខាតហើយធ្វើឲ្យនគរស៊ូបានបន្តដំណើរទៅមុខអស់ជាច្រើនឆ្នាំទៀតអ្វីទាំងអស់នេះគឺជាលទ្ធផលដែលបានមកពីការគិតវិជ្ជមាន ធ្វើឲ្យខុងមិញមើលឃើញឱកាសនិងឃើញផ្លូវបន្តដំណើរទៅមុខទោះបីជាឱកាសជោគជ័យមានតិចតែនេះពុំមែនមានន័យថាមិនជោគជ័យនោះទេបើយើងមិនចាប់ផ្ដើមធ្វើហើយពេលដែលធ្វើគ្រប់យ៉ាងដែលត្រៀមរួចស្រេចខុងមិញក៏បានលើកតបទៅភាគខាងជើងវាលោកនគរអ៊ូដើម្បីបង្រួមទឹកដីស្របពេលដែលគេវាលោកដើម្បីនោះគេក៏បានប្រព្រឹត្តនៅបរាជ័យខ្លះជោគជ័យខ្លះតែគេក៏មិនបោះបង់នៃការតាំងចិត្តដែរ រកការធ្វើសង្គ្រាមគេនឹងយកមេរៀននៃការបរាជ័យមកធ្វើជាឧទាហរណ៍ដើម្បីដាស់តឿនថាការវាយនគរអ៊ុយលើកទី2ខុងមិញក៏បានយកមេរៀននៃការបរាជ័យនៅក្នុងលើកទី1មកធ្វើជាឧទាហរណ៍គឺគេបានបញ្ជាឲ្យបន្ថយចំនួនទ័ពប្រយុទ្ធឃើញថាការធ្វើសង្គ្រាមពុំមែនអាស្រ័យទៅលើទ័ពតែម្យ៉ាងឡើយអ្វីដែលសំខាន់គឺយុទ្ធសាស្ត្រនេះឯងហេតុនេះហើយទើបឲ្យទ័ពខុងមិញត្រូវកាត់បន្ថយតែរដ្ឋាភិបាលរបស់ទ័ពមិនបានចុះបន្
kriem đai mình chế sạp sớt rồi bọc khong bình. A dùng một bà, chung bù sát thân ca bán dàng miến bà sát đập hiệp. Chúng nói ở ca vi lục lực tì bàm, khong bình dô thả. Ca thơ sân kriem thơ bà nà con tốp từ tù rốn nơi xung biệt khăn lăng khăn lăng. Tớ bị biệt xa chung môn chăng nì, hai tư tù ca sở rộp thả. Ai bàn chạy tì hiến chỉ bị phân hạch. Đó em bà chạm ca nơi khu nông con tốp chung nôn kỳ lọ chân em. Có ca đã thơ chung nôn tốp căn đất tích tầy. Tại các bác chạy thơ chỉ ca vi lục môn bàn. Thơ sân kriem tổ tù chung môn nâng sư mê ý. Mê tọp thống để các đọc cầm lăng chỉ tràn xa nhạc bán nhạc ở trà. Bác không mình. Mình cần vì chìm biến cơ hội bà chê được khu nông ca vi lục nơi cổ u chỉ lực đồng bốn. Bà hai chỉ khám ca tiêm tọp vi lục chỉ tràn được tiền đồ tể. Kê bà hai chỉ lực bác ba nơi khu nông nơi cổ xù. Rông chạm tốc tô từ ca vi lục mà dàng. Hay ai nâng bà chê chìm nơi cổ ui. Đôi nâng nơi cổ đồ tây tiệt đài. Bà không mình cần vì chìm biến. Bà hai chỉ khám ca chư chê tọa đọc thân nạn đi tể.
Ba mình kết với chị miên câu bà hai chơi mình hiện chơi bán tờ đăng sở trời. Đại miên thể hiện tràn chiến, chỉ tràn đoàn đồ đài. Đại bê khá, chơi bán xe mà khá nhỉ. Hai bê khá không mang gạt bệnh chân được thân được phía bàn dạng ổ chá, lưu cư sở trời rồi bỏ kế, thay tiết phòng. Rõ bà nhà hà, sẵn tờ miên đồng nọt sài. Vì à sài là toàn thả, dương lưu bà nhà nụ cùng rạch nà. Bà dương mơ thay chị ổ bật xa, tu bê chìm bơ nè khăn ông phơi nà có khớn thay chị ổ bật xa. Bà mơ khơn bà nhà tối cư chì bà nhà tối. Bà mơ khơn bà nhà thống chì bà nhà thùng. Tại bà tối tờ vinh. Bà mơ kìa đường xếng, dương cần năng rịch riêng chì bộ bà nhà. Bộ cạp xong bên cư bọt bì sao nầy hiếp chốc chày. Tên ổn ní cư kà bì kà khất về chì miền. Cơ đồ chì kà mơ bì phập lốt nè khăn ông phơi về chì miền. Cúp xóm tờ đôi chùm nữ chư chè đại kề miền chùm bột luôn anh. Cả đời dân sắc xa ông bị cả đời này là bọc không mình. Cứ dân trái tầm mình chùm nứa tầm lợi xa mặt phía bọc luôn này. Bà trăm tầm mình tùm nốt chất bọc gọp tầm đại hạt phó. Có bằng tay. Mình mình chùm nứa tầm lợi âm nạch phê chất bọc luôn này tế. Nẹ có mình ai tự bán chốc chạy đài. Nẹ trái tầm mình chùm nứa chất tầm lợi xa mặt phía tầm nẹ miền. Bà sân bà nẹ thuộc bài nụ bán. Nẹ bọc gọt chỉ ai sẽ rốt sổ phẹ mạng cơ nâng phía công thức khá nâng khăn ông chi vật. Nâng chi ngay à với mô đề rèn nét mà nói chiên chân từ một bàn. Phần anh khá này khá nông chỉ vết, nè bất chỉ chụp đường đi. Ở đó bài này thuê nè ớt sẵn khẩm. Tại nè có tài đăng từ cho thả. Cả chỉ trẻ từ lời khuôn anh ở chùi nè, dục chân này ở đó mất lọ tiền đi. Hãy đã bân trung từ một dạng khá hàn. Mình nụ bàn nông dục thay một bộ đỏ chá, một chấp cầm nát cho mùi dưỡng tăng tập bị dưỡng cát bọn mà lại. Đói xa tay cầm lăng này anh cứ bất chỉ mẹ sẵn sẵn khẩn. Đại vì chui bẩn đó nơi chùm nửa chiếc chạy tờ lực luôn anh. Cơ đôi chi chui bẩn chành thay mập bộ play chất rồi bỏ nét chành tới cài. Nét bà gọt chỉ tỏ slot nó bè đã đăng thả. Bị phốp lộ dương mê mà đồ rộp liên nét cầm bông tại bờ bà tè nơi bánh hà. Vì cư chi cả ta đai bằng cổ ở phụ kế rừng như riêng nâng phê khai chụp bộ cổ bộ xe. Đức nì. Nét có bầm cổ khai tờ chi victim chi chân ruộng cổ mà nét tiết đài. Nơi bè đà nét chấp đàm anh vô tạm cài đàn ông ní. Nẹ bà gọt chì mình ả rõm thu sạch bài chương môn. Chia bà xe nư kênh ai xa vời rô khơi phiếp chư chè đất vời nẹ. Miền kết đầy sẵn khấm nơi khá nóng chì vật bàn. Mà nô dân tàn tay bằng cát rừng ạc rõ đầy xa tài ca kết rô bọc luôn anh. Bà xanh bà nẹ kết đường ở vầy muối. Nụ khu cấp 3 có nằm bà thăm bà là chạm bạch nơi khá nông riêng cái tờ lỡ bánh hát tiền ọ nư. Bà nẹ kết đường ạc rõ rừng ạc rõ ác nền cát làng. Bà nẹ kết nếu bây giờ kết nữ, bà mô bà đông khả nha chẳng lạng. Vì có đoàn thuở khuất các bà nè bà đông tờ lỡ thay mập bố, tay tờ lỡ đường nữ. Hai lớp tập hồ. Vì có đoàn thuở nè mê đà rộng phê khách. Đôi chỉ kết ra này nè lũ khách khát lớp chỉ đào. Kết kết rồi bỏ gót, ai pháp đô coi bị gọt mơ kết đoàn càng. Nếu bây giờ gọt pháp đô kết, gọt gọt cho bà đoàn miên chùm nứa, nâng mơ bị phục lốt nâng không phê lỡ. Kết phê khách để gọt thọ miên có bà ra chạy ọ. Đôi chân này gọt khơi thả. Các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Chúng tôi sẽ cùng nhau cùng nhau cùng nhau cùng nhau cùng nhau để có thể giúp đỡ các bạn tốt lắm bạn nhé. Vì này bắt tới bận tình mà đòi bận tình mà đòn. Tại ta mà biết đá kể kết nụ anh. Các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Cứ chỉ bằng 2 đôi chùm bóng xong rạp mà đúng bắt chạy bọn. Các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Bạn thử cả sắc xa ta lên đi sách chùm luôn bằng mùa rồi nhé. Đại phụ kê riêng phát chất đời chìa. Bạn đang để sắp tiền ngón nô từ bàn kỳ xuất thả. Tại vậy đã chia bánh hạ trầm bông nơi khăn ông chỉ vật. Nơi khăn ông nô chất sắp răm phê rối, bàn sắp xê bị công vạc hiệp chư chạy lời khuôn ái nơi khăn ông gọi đài. Đói bài tờ lỡ phó tàng lý dường ai sẵn ở mọt thả. Mà nô lỡ bị phập lộ miền phiệp phê khách nơi khăn ông chỉ vật. Mà nô môi trầm nôn cầm bông tài rôn tốc đời xa tài ca công vạc hiệp chư chạy lời khuôn ái. Nâng phê khách nơi khăn ông cá bắt bóng ở vầy mùi. Mà nô tiền ngón này mình chưa tờ lỡ sắp mặt hiệp khuôn ái tốt tài xóm. Hai phía bà ra chơi tay tất cả lớp bộ kê chân định. Chân tôi tới bộ kê chưa thả. Khuôn bộ mai từ tổ bán là tập hòa lộ ở lại. Lưu dư dư tới việc có khai tay chụp phân nọt cầm nật đá thả. Khuôn anh cứ chơi mà nụ đại khám yên xa mặt đập hiếp nơi khăn ông cạt vào bầy muối ai xa bạch tê. Mà nụ chơi tràn rộng tốc có đời xa tại các kịch nâng cả phê khai nơi khăn ông khuôn anh đi hơi. Mên cả sạc xa chơi tràn cả răng nấy để bán bỏng hang thả. Khám yên này nà, hả chui nạ bàn lại. Bà nẹ mình phạp đố, cả kết rồi bọc luôn nữ. Bà nhà hát này khả năng chỉ vật. Ô bật xa, cái lòng bạc chỉ trả ơn. Bạn sẽ đốp dục thay một bố bị khả năng chỉ vật nè.
ករណីនេះអ្នកប្រកាសជាពុំស្ថិតនៅក្នុងភាពមិនច្បាស់លាស់ថាតើខ្លួនអាចយកឈ្នះវាបានដែរអត់អ្នកខ្លះគិតថាទោះបីជាអ្នកក្នុងកាលៈទេសៈណាក៏ដោយអ្នកត្រូវតែកែតម្លាប់នៅក្នុងការគិតមិនល្អចេញឲ្យបានឆាប់បំផុតតាមដែលអាចធ្វើទៅបានព្រោះនៅពេលដែលអ្នកឈប់គិតបែបអវិជ្ជមានបញ្ហាអាក្រក់ៗទាំងឡាយក៏នឹងរសាត់បាត់ចេញបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដង ករណីសិក្សារបស់បរមអ្នកដែលមានវ័យ52ឆ្នាំគាត់បានមកជួបអ្នកនិពន្ធរបស់យើងគេកំពុងតែពើប្រទះទៅនឹងបញ្ហាដ៏ស្មុគស្មាញណាស់នៅក្នុងជីវិតគាត់បានមានប្រសាសន៍ថាអ្វីៗដែលគាត់ខំកសាងកន្លងមកគឺបានរលីអស់លីងអ្នកនិពន្ធរបស់យើងក៏បានសួរថាអ្វីគ្រប់យ៉ាងមិនទៅគាត់និយាយថាអ្វីគ្រប់យ៉ាងគាត់និយាយបញ្ជាក់ថាគឺគ្មានសល់អ្វីទៀតទេអ្វីៗបានរលីអស់ហើយ គ្មានសង្ឃឹមឡើយខ្ញុំចាស់ច្រុលហើយនៅក្នុងការចាប់ផ្ដើមសាងជាថ្មីឡើងវិញខ្ញុំបាត់បង់ជំនឿចិត្តលើខ្លួនឯងអស់រលីងទៅហើយខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាគេគឺជាមនុស្សដែលគួរឯណិតខ្ញុំគឺអ្នកនិពន្ធបញ្ហាចម្បងរបស់គេគឺតេតិនទៅនឹងស្រមោលអតីតកាលដែលតាមលោកមិនឡាញនិងឆក់យកក្តីសង្ឃឹមដែលខ្លួនធ្លាប់មានថាមពលផ្លូវចិត្តដែលមានទាំងប្រមាណក៏រលីងបាត់អស់ គេត្រូវប្រយុទ្ធតស៊ូជាមួយនឹងបញ្ហាទាំងអស់នេះទាំងគ្មានកម្លាំងនិងដោយអស់សង្ឃឹមអ្នកនិពន្ធរបស់យើងក៏បានឲ្យគេសម្រាប់បន្ទូអារម្មណ៍បន្តិចហើយនិយាយថាឥឡូវនេះយើងយកក្រដាសសរស្អាតមួយចេញមកដើម្បីសរសេរនៅអ្វីដែលលោកមាននៅសេះសល់បន្តិចបន្តួចមើលធ្វើបែបនេះគ្មានបានការអីទេបរិះនោះក៏និយាយឲ្យដល់ដង្ហើមធំគ្មានសល់អ្វីឲ្យសរសេរទេអ្នកនិពន្ធរបស់យើងក៏បានសាកថាសាកបន្តិចទៅតើភារកិច្ចរបស់រូបនៅជាមួយ
cư chi nà ri đò lõ mà nè. Dương bàn đẹp ca cho mùi khí ở bấy tuôn sở vọt nà thờ hai. Nên mình chạy chân bị khổng lại, tuôn được khả năng tựa đất sát bạp nà cổ đài. Trang hai, chẳng lột là xe phê đầy dê rồi bỏ lột chô tay, nên nền phân rồi bỏ dương bàn bạp thàn chẳng. Phê đầy dê rồi bỏ lột nơi tận ư các bài lột, hai nên mà đại chạy chân bị lột tê. Rốt chọc cồn, ta lột miền cồn tê, ta cồn rồi bỏ lột rồi nơi chừng mùi lột tê lọ. Bạn, nhóm miền cồn bày nè, bỏ đón nút lại. Bộ kê tay tay một chất khổng, rốt này dây thà. Lột bá, dương cồn cồn ni nà cư sử dụng lột bá nè, dương nơi các bài lột bá trên đỉnh. Trong các bạn là giấy từ bộ kê bánh thả. Này chỉ là bỏ tí bí để lúc nơi xa. Lúc sợ xe viên này không cần đạt tử. Ta lúc bên mật phẹt tế. Bà rắn nó trở lại thật trong bên mật phẹt lạc đáy kê rịp đọp. Bộ kê xa là giá tha nàng chui khá nhầm. Tại bộ kê ai chui ở vầy khá đọc nhầm tử. Bộ kê mình ai chui khá nhầm bán tế. Này chỉ lực tí bày để lúc miền. Lúc miền mật phẹt là chạm chùi. Lúc miền sợ chạy đặt tế. Ta lúc thọc thua ở vầy khó tế. Bà rõ nút tọp thả. Nhóm cư chư mà nụ sơ chả đặt. Nhóm tăng tại thua ẩm bơ lọ. Hai nhóm bộm thọp bật bật ở vây để sang mong tọa đó chặt tê. Nhóm cực thả. Này cư chư đứng tị bút để lục miền. Nẹ nịp bôn rồi bỏ dưỡng cực thả giang được chân này. Cho sơ cục hiệp lục bình dàng nạ đài. Bà rõ nút của bạn tọp thả. Nhóm miền sơ cục hiệp lọ. Nhóm cùng rõ chữ. Riêng cái có mò muộn. Nẹ nịp bôn rồi bỏ dưỡng của bạn chất tục thả. Này cư chư đứng tị bám để lục miền. Hai cơ bản xua bần to tiết thả. Ta lúc cực thả, lúc rồi nơi bà tê đại lọ tế, hai chư bà tê đại bà đo cầm nát có cái đai đo lúc tế. Kê cho lại thả bàn, khi ông rồi nơi khăn ông bà tê đại miền chấp áp tổng lọp sất thị xe đầy phía bênh lình. Khi ông có bàn chặt tục thả, ní cư chư đứng tí bàn mùi đại đô cầm bông tè miền nơi khăn ông đại nụ hai. Khi ông có bàn xua thả, ta chùm nửa sát sát ra bà lộ dòng mạch đá, lúc chưa tới lợi ấy đại. Kê có bàn cho lại thả, khi ông chưa tới lợi bè, kê cho lại thả. Phật sân bậc mình bạch chùi khi nhóm tế khi nhóm bà hai chìa bệnh ách đá mà đó tin đi tế. Bà tò mọc trong cậu bàn này dây chìa bệnh chí trọc xâm bạch đại kê cổng bông tè miền. Tí mùi. Lúc mình phê đầy dây đất ạ. Hai lúc rịp cá ọc bây tù xa vót mà đại mình bánh hà rồi kém rạc cỏ. Tí bì. Lúc mình còn bây nẹ đại sân ở giá thân ở các bài lúc trên đạch. Tí bày. Lúc mình mất phê đầy chạm chùi trong trái đình nợp bê đầy kri lòng bạc. Tí buồn. Lúc chìa mà nụ sát xóm mình sớt cho đại tập hiệp. Tí bàm. Lúc miền sốc cập hiệp lọ. Tiếp bản mùi. Lúc cổng bóng rô nơi xa hà rọt ẩm rảnh. Đã chìa mà hàm này sẽ được cách tìm mùi khăn ông bị phập lộn. Chìa bà tê bình chìa thắp bà tay. Miền nít tê rọt. Miền sất bình tranh bà tê. Tiếp bản bì. Lúc miền chùm nữ chư chạy tờ lửa sạch nè. Khóm xông mơ cà ra này tì cho. Khóm hỏi cà ra này ai tì kê. Khóm cà thả. Lúc nơi miền trọp chìa chá này khăn ông đầy. À vầy cổp giang. Cư nơi mình toàn là lê tờ nà tê. Lúc cư miền à vầy cổp giang nạ tờ hài. T
tức mốc rồi bỏ kì. Cứ bố bênh tờ đòi cả phía phá ảo, hai khám ảnh yến tịch tịch đài, kế này dạy thả. Khi mà đại kết tờ đòi rương tiếng bàm bì bàm bây châm tạch ní mà đoàn xoa, khi mà đang thả. Hai đòi bây cậu khi mà mình cả kết ạc rõ đo mà lần tì, khi mà đang thả. Hai đòi bây cậu khi mà kết ạ bây châm miến dạng ní tì. Mơ tờ sẽ thả nạc đại khi mà cổng phung tài bờ bà thả ní, bà hai chì mình ạc rõ đôi cả kết đòi bọc châm tì. Khi mà ạ chạp đàm xa chỉ thăm anh mà đoàn thiệt, bà khi mà chưa châm nửa tờ lửa khuôn ảnh, khi nhóm kết với chị miền, khi nhóm bất chị miền tham bộ là khả năng khuôn, chạy chía, mình khám đủ lại. Nơi khả năng ca, chị tìm bằng phật. Kê cả bạn giúp cho nè, nâng cầm chất ả rõ mình lọ tiền đủ chênh để khả năng tệ phạm đơ nơi rồi biết để kê kết. Chùm nữa, bạn bật đánh mình tờ sẵn sàng, rùm tiền rừng ả cỏ cỏ chênh bí chì vật. Tân tâm cho mỗi khả năng đi, vì bạn chú ý kê miền tham bộ khúc gọn, xâm rạp bởi dụt tổ sư chê mùi nâng bánh hà. Nâng chạp ra mà bây giờ vậy, xa chỉ thấm mấy đòi hiếp chục chảy. Bên đất khá mê chờ, có bạn bà chê ông bì xa ra xong khăn để cả phát đô rồi biếm để cả kịch, đòi có biến bà sát thả. Phần nọt cầm nớt cư viên xong khăn chuyển tạ tạp hiệp, để dân cua tre rì bì chà rà ná, nâng cua tái chồng chăm. Tụi bê chỉ miên rừng là bà xa mọc xa mạng thương thông ngô cạt là ấn, à vậy đòi xong khăn nụ cứ thả. Nói cầm nợ rồi bỏ dân, ai dục chân hát ca nụ bán, rứt cầm ảnh bàn. Bà chất rồi bỏ nẹ mình bỏ cho chanh mình bởi dụt. Nụ việc khám nợ vấy, ai chui nẹ bàn lại. Tối thờ vinh, bà nẹ mình tùm nộp chật, kết với chị miến đốt lý bầy, đôi con mình. Nâng mơ là vầy ở vấy, ta tạm vị thị kết bài về chị miến. Vì bất chí chùi nè, bàn thông cách nợ bành hà lộn bá, chạy chía mình khán đủ lại. Nẹ nè bốn rồi bỏ dân, bàn an thả. Cót bàn sko bà rò mà nè, đại trời bàn kì chặt tục thá, cư chì cọ bích nè khăn cọm hôn rò bọc còn. Cót khám mên xa mặt phía bà vây khăn chừng kê tê, tại cót chì mà đu đời mình phát nón cầm nịch với chì miền. Kê chì bộ cơ lực thua ca chì mùi cót cư ai tầm lại cấp bú tà lờ xa mặt phía rò bọc cót nơi khăn nông ca. Thua ai bộ cơ lực trông vinh, thua ai bất cơ lực trông vinh rò bọc cót miên à rộng lõ nơi khăn nông ca bổng bình ca nghỉ. Bộ kê hai vị thị xa ní thay chì vị thị xa bốn thủ lì. Bạn bông vô cầm tay cầm tí, đại chế phát nát cầm nát ở bên dưới miếng, chênh bị khuôn khắp bá rồi bỏ bộ cả lực tiền ọ. Cót tay ta lực bằng hai cầm nát lọ lọ, bài phát dưới miếng ta đón nè đợt tầy. Đồng bây ở phụ kế, ai bởi chôm tình năng bánh hạ bán giang ọng ác dịch tí bầm phót. Nẹ thua ca cho mỗi cót tay ta lực lang thả. Bánh hạ, cơ đôi chế bánh hạ bởi chôm nên đi, có nồng tay đốt sát đời lùn, nơi bê đề bỏ rõ nút bàn chơi ruộm. Châm nữ ai bằng ca đề miền ca pháp đồ. Vìa bộ mênh mong thì bị cót bàn chuối đọc xa rai bánh hà tì. Tại mình mà nuôi chùm nói sao thì tài tầm ở bánh hà đại ai cả tệ, nâng bằng trời rường. Cần lưu này cả đọc xa rai nó cứ thả. Rốt mơ chùm xem xế, đầm bày ở bánh hà tình nuôi nôm đồ phá lấy về chùm miền. Bởi nãy mình là rõm hạ đôi chỉ bạc xa bạc. Nâng mình miên chùm nữ chứa chạy tờ lời khuôn ai tế, xôm bằng cười trò. Hai xa xe nở vây để xa rõp chùm mươi nâng cầm nịch nè. Nơi bê rè nè kết rương mình lọ bài bảo vệ chìm miến, nụ tham bộ ọc rõ ọc rõ. Vìa cả nâng mò lòm bọt chì vật rò bỏ nè chạy chìm mình khàn. Tới tờ vinh, bê rè kết nâng sở mai rương lọ, nâng kết đây sở lanh chìa bộ ở vầy để nơi chung mình khá luôn. Nụ chì vật rò bỏ nè kết nâng rút rò vợt, hay nè kết mình play nâng chụp nâng bà ra chạy tê. Bộ nè mình cầm lăng chất đọc bình bó rò bộ. Đại vìa cứ chì tham bộ, xâm rạp to tồn, nơi đó bà nhà hà, nơi khăn ông chì vật rò nè cầm bông tại bớt bà tè. Phần nát cầm lực đồ miền tham ở bộ mùi đã chú ý nè. Miền chẳng mời chất lực luôn ai nú. Cứ cả chứ chết tự lực luôn ai. Cổp bê và lìa. Cổp tì cân lai, cổp cân lạc đại sạc. Nẹ tay chưa thả. Tham ở bộ với chị biến cân nơi các bài nẹ nơi khăn ông cả đọc sài. Nơi bà nhà hát đơn nẹ cầm bông tại bớt bà tiền. Nẹ cua tay chẳng này bê và lìa. Nơi giấy đạt tường luôn ai. Thật khi nhóm chìa mà nụ đồ miền tùm nộp chẳng. Khi nhóm chìa mà nụ đề kết với chị miền. Khi nhóm miền cả chưa chết tự lực luôn ai. Nơi bên nạc lệch mơ bánh hà để chung mình khuôn, đôi chỉ bánh hà thử được kịch. Nạc trai từ chưa chết tại đoài phát nón cầm nật về chung miền thả. À vậy, nâng lõp ra xa. Nước ở vậy để dân kết, việc còn nâng khai thì chỉ cặp bất đoài khuôn dưỡng chạy chung mình khàn. Cả bà lệnh tham bộ nạc nông khuôn tật tạm vị thị kháng lỡ, còn nâng thử bệnh nạc phía bảo. Nơi bên nạc, khởi nhất tập hòa ông bị cầm nật về chung miền, đài nạc biến trong bút khuôn ai. À bòm, đài thử bệnh nạc chưa chết tại lời khuôn ai. Cứ viết bất chí ạ sài tờ lờ tùm nô, có đồ chìa rồi biếm để ca kịch. Bất nạ kịch thả chánh, nẹ còn đang chẳng. Nẹ trai chùm nô để ca kịch thả chánh nè. Rùa ca kịch bài mì, có đang chùi chú chùi. Chùi đó khát phát nọt cầm nật rồi bỏ nè.
ao chấm rượu chao nơi phần cầm nơi đây mình lọ nâng ai giúp chia sẻ bài nhà tiếng lai để cắt lại bóp bịch chất mình nét thập bồ thả chỗ khai hàn lại nút tham ở bồ đỏ cha còn đừng chui nè chỗ khai hàn lại nút tham ở bồ đỏ cha còn đừng chui nè chỗ khai hàn lại nút tham ở bồ đỏ cha còn đừng chui nè nè còn đừng mình đã làm tha tham ở bồ đỏ cha cầm bông tại hồ chỗ một con đường luôn nè pro tận nét ban bằng cả chấm nứa chỗ nơi con đường phát cầm được bọn nè Rafado Imation bạn tốt bầm nô là chỉ xác chạp phía bằng anh bà cạch bàn thả kế năng chứ nè, bà xin bà kê chứa từ lực lùn này Cót bàn bà tổ tiết thả bà nè thơ vầy đời cả phê khlai cả slap đời cả phê khlai cả năng rộng chạm nè có bần tài bà nè chưa chạy năng chưa chạy từ lực lùn này nữ khuyên phía phê khlai nè à dục chứ nè bàn tê P mùi đại lục mê tọp Winston chạy chớ bàn bà cạch mê bà hà dạng khăn khăn từ lực cú sạch trầy Sắp tới miền bê tông mà nè được dây thả Chồng khai nha, chồng khai nha, bê nụ Sắp tới lộ mà tọp chắc chân Bạn đặt lại lên mà bỏ rõ nút hai nửa dây thả Nơi khăn nông thả nạ chỉ mê tọp Kê mần trầy Tổ tùa cả Phật xa dở bó Bị phiếp thầy khát nụ lại Át cầm bán lại cả dốc chân tàu ai bà nhà hà nữ Cứ cả bông bánh ả rõm rõ bó nè chìm mơ nâng chùm nử Chùm nử chưa chết nâng phiếp rõ dây Aram lọ lọ tiếng o cầm mầm bơ bà tia phiệp mần tờ sẵn sáy nâng rừng lộ bạc tiếng lái được nạ chùm. Mình bà rò mà nè đai chì vật đồ bà có bơ bà tia tới đường phê khlạc. Hai cách cơ bàn mặc chụp khá nhóm cứ nẹ nị bồn. Nẹ nị bồn rò bò dân cơ bàn sẵn ai còn an rừng, an nở bị bò rạc cầm. Đại thư vời còn mình tùm nục chất tờ lời khuôn này chết bà chạm. Nị dây mần bè cho đế, hai nị dây nở bè phía nhạc bị đế. Tâm tên vi rò hốt đó tờ rọt mọt, khá nhóm chì mần đồ đồ mình chùm nữ chứ chả. Khyom pinh chật khuôn ảnh, khyom sở lãnh chì vật khuôn ảnh, khyom chìa mần ủ với chìa miền, khyom chìa mần ủ tham mập bồn. Nơi dây bạp khuôn ảnh rõ thế ngày, rồi hốt đỏ kế, ảnh đam bắt đón được bị bỏ rạc cảm nữ, châu nơi khôn ông khuôn rô bỏ kế. Nẹ trái tài riêng tùm lọp, đã bần đông chùm nửa nữ ở châu nơi khôn ông ảnh nấu xăm bắt chì nhẹ ra bỏ nẹ. Châu cất bị rụp hiệp chốc chê để nạ chẳng bàn, hay cất bị rụp hiệp nơi chùm nửa chư chế ai bàn chú, đôi mần trái cất bị bà chê mực lộn lòm lại. ខូកបារបស់អ្នកក៏នៅបង្កើតវាឡើងសូមកុំគិតថាអ្នកបរាជ័យអសោះហើយក៏មិនត្រូវសង្ស័យទៅលើដំណើរការនៅក្នុងការបង្កើតរូបភាពវិជ្ជមានចូលនៅក្នុងចិត្តដែរខូកបារតែងតែធ្វើយ៉ាងណាឲ្យរូបភាពដែលអ្នកគិតខ្ល้ายទៅជាការពិតខូកបារតែងតែធ្វើយ៉ាងណាឲ្យរូបភាពដែលអ្នកគិតខ្ល้ายទៅជាការពិតហេតុដូច្នេះហើយសូមគិតតែរឿងល្អទោះបីជាអ្នកជួបនឹងរឿងបរាជ័យរឿងខកចិត្តរឿងខកបំណងលីឡំគ្នាខ្លះៗក៏ដោយចុះ នៅពេលដែលមានការគិតអវិជ្ជមានកើតឡើងសូមបង្កើតការគិតវិជ្ជមានដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរវាសូមកុំគិតពីឧបសគ្គនៅក្នុងរូបអារម្មណ៍របស់អ្នកឯងសោះសូមកុំឲ្យឧបសគ្គកើតឡើងនៅក្នុងចិត្តចូលកាត់បន្ថយការគិតទៅលើឧបសគ្គទាំងនោះឧបសគ្គទាំងឡាយសិតតែរឿងដែលអាចសិក្សានិងកុំចាត់វាបានអ្នកត្រូវតែមើលឧបសគ្គនៅក្នុងផ្លូវល្អហើយចាំបាច់កុំខ្លាចវាឯងសោះកុំរវល់ជាមួយនឹងមនុស្សដែលអ្នកមិនពេញចិត្ត គ្មានណាម្នាក់ស្គាល់អ្នកច្បាស់ជាងអ្នកទេសូមកុំធ្វើតាមណាម្នាក់ឯងសោះព្រោះមានតែខ្លួនអ្នកទេដែលធ្វើជីវិតរបស់អ្នកល្អប្រសើរឡើងបានសូមចាំទៅចុះថាពួកគេអាចជាមនុស្សដែលមានអារម្មណ៍ភ័យខ្លាចហើយគ្មានជំនឿជឿជាក់ទៅលើខ្លួនឯងដូចតែអ្នកកាលពីមុនអញ្ចឹងដែរសូមរកមនុស្សណាម្នាក់ដែលផ្ដល់យោបល់ឲ្យអ្នកថាហេតុអ្វីបានជាអ្នកធ្វើអ្វីដែលខ្លួនកំពុងតែធ្វើសពថ្ងៃនេះសូមស្វែងរកពូមូលហេតុនៃអារម
lên từ lực luôn nè. Cả đồ khơi bảo phục bánh hà, việc cư chụp này mùi nấy đồng nọt xài. Cả đồ khơi bảo phục bánh hà, việc cư chụp này mùi nấy đồng nọt xài. Cả đồ khơi bảo phục này bánh hà, việc cư chụp này mùi nấy đồng nọt xài. Nè trái đại sản dụng bị xe mặt phía đồ bọc luôn nấy ở bàn chứ bà. Rồi hai châu bận thay em cũng đặt đồ bọc viên ở bàn đó phía rồi. Xôm kết thà, cũng kết thà chỉ cả lấy xài. Nè trái tìm mình mô tình ạ phía chụp bọc luôn này. Trái tự định đi chụp bọc luôn ảnh, hay trái tự chư chạy tự lơ chỉ vật luôn ảnh, đại nét bán cát mọc. Số mọc cùn, châm bố phẹt các đại phiếp, đồ bọc bây mật xạ vào nơi kỳ dân tiếng ó, đại bán con trồ, nơi cả anh xịp hơi nơi khổ thang ngày này. Lúc nét bán châm này bêl mà phê bà răng được tí cho mùi khổ thang ngày này, vì cứ chỉ ảnh bọn mối bà góp tự đòi phiếp với châm miền, đại đồng nét, ai chốc tay tầm rái tầm rõn, áp phê bọt mỹ kia chỉ về đồ bọn nét, ao chiên tự động cầm rạc đồ lỡ mũi chấm nai tiền số một cồn giờ nên chụp khnhi nơi video kháng cáo chỉ bận to bận top một tiền an đam bay cắm bưu chìa.